Маннык хэлэспэни көрбөтөх олоҕор аатылынна. Бу ким хэлэспэтэ ол диэныгыт? Бу Хотой Биктэр хэлэспэтэ отта. Аха. Бу хибилигин көтөн кэллэ. Онон бу Хотой Биктэр аатынан улахан күөн күрэскэ, ол эбэтэр Элгээйигэ мас тардыһыытыгар баран иһэр бу. Эргэй Эргэй Макаров, Эмэн Андреевич олороллор. Дьэ уонна бу мин бассан иһэбин. Сырдатааччы быһыытынан. Өтүү күнүн. Хайа? Бүгүн Элгээйи мас тардыһыыта да? Онно көрө истэ сылдьаҕын. Көрүҥ, олус элбэх дьон тоҕуоруоһа түмсэн күрэскэ кэлбит. Күстэн тахса кыттааччы дииллэр. Республика таһымнаах доҕоттор. Элгээйигэ мин анаабар өр кэмҥэ буолбатах күрэс буолар буолуохтаах. Дьонун күрэх кыттыылаахтарыгар уруй-айхал диэн тылынан үтүө тэрээһиммит саҕаланна. Виктор Макаров Николаев Хоной Виктор, Уорунаттан Томон Туһа Курдуяканна, Ытыста! Олорунан Кириллов спорт управлениетын начальнига Сарен Андреевич Павлов, Кустууга спорт маастара. Олунньу 17-18 күннэригэр 25 төгүлүн ыытыллар юбилейнай мас тардыы успуорт бочуоттаах маастара Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуураҕа уонна успуорка үтүөлээх үлэһитэ, Сунтаар улууһун Сунтаар, Тойбохой, Уһун Күөл нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Виктор Макарович Николаев Хотой Дииктэр бирииһигэр аҕам саастаахтары ытыктыыр сылга анаммыт өрөспүүбүлүкэ күүстээх мадьыналарын турнирын кыттыылаахтарын сэлэлээн киирилэрин параады үөрэ көрсүөҕүҥ. Ньурба Ленскэй Наталья Кузнецова турар. Алаадьыннан күндүлээн, үөрүү үктэллээх элгээйилэр көрсөллөр. Доҕоттор, үс дьурдун тоҕус мадьыны 11 улуустан кыттыыны ылаллар. Бэртээхэй дии. Сунтаарбыт улууһун бочуоттаах олохтооҕо Саха сирин Успуордун үтүөлээх үлэһитэ Виктор Макарович Николаев Хотой Виктор аатынан күрэхтэһии аһыллыбытынан Сунтаар улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ким Уйбаан Муксуновичка эҕэрдэ махтал сурук. Аҕа саастаахтарга ытыктабыл бэлиэтинэн. Ол быһыгар ырдатааччылар бу турабыт. Айылдарынан бэйэҥиттэн буолуста сылдьар. Уонна киэһэ олус элбэх видеоны уонна быһа эфири оҥорон таһаарыам диэн иһитиннэрдэ. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Анатолий Васильевич, Виктор Макарович, Борис Михайлович уонна күрэхтэһии кыттааччылара, Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу күрэхтэһии арыллыбытынан ититик синньэҕэрдэлиибит. Элгээйи нэһилиэгэр сүҥкэн кылаатын иһин диэн ытык бэлиэни туттарда. Уонна бу кыра эһэни бэлэхпит. Кэлин республиканскай турнирга кэлэн кытта сылдьар кыттааччыларга баҕар эбэтэ здоровьяны, дьолу-соргуну уонна ким кыахтаах ол кыайдын диэн этим этэ. Уостубуллаах ытык мааны Элгээйи олохтоохторо! Мин бүгүн уһуома хаамай үөрүүлээх күнүм, ол аата бу мин ааппынан турнир, бу юбилейнай турнир сүүрбэһис сыл манна Элгээйи туонатыгар дьэ бу үөрүүлээх көтүүлээх быйыгамайга аһыллыбытын эһигини эҕэрдэлиибин уонна бэйэм ааппыт улахан махталбын билэрбин миигин турнирбын манна чиэстэн бочуоттан наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык бу тэрийэн саҕалаабыккыта аһара үөрэбин. Атыгар бэйэм эһиги көрдүк балыга буоллаҕым. Бэйэм улууспар ата дьэ бу төһө кыалларынан успуорду уонна республикаҕа даҕаны чуолаан мастардарын дьарыктыы сатаабытым уонна пропагандалыы сатаабытым. Оччоттон даҕаны хайдах эрэ саха киһитин быһыыта интуитивно бу сахалары бу мастарга аасыт диэммин онно санаа билиибин да буккуругу тутуһаммын пропагандалаабыт киһибин орто биирдэстэрэбин мин эрэ буолбатах конечно биир санаалаахтар биир көхтөөхтөр бааллар этэ онон дьэ бу чуолаан Эргээйигэ тулан сибээстээн Эргээйи тулан саҥара түһэр этэ Эргээйи барахсан саха сиригэр онааһан бу Сунтаар улууһугар биир саамай фольклору өрө топпут, успуорду өрө топпут улуус сэриини кэннэ иккис улахан сэлиэнньэ буолар. Янниган Ленин орденнаах история киирбит бу Эргээйи олохтоохторо барахсаттар дьэ мен сөп-сөп меня заводили галлар этэ. Бу наар көсөттүүр буолар, манна эмиэ бу успуорда өйдүүр, саныыр дьоннор бааллар. Элгээйилэрим олус диэн бэлэмнэнэн, өрө көтөҕүллэн сылдьалларын көрөн киһи үөрэр. Ол курдук бу иннэлээх Толялаах Болуодьа олороллорун көрөҕүт ээ. Бүгүн дьэ кинилэр иккиэн бииргэ үлэлиир үтүө түһүлгэлэрэ, уонна тиэттэрэн үөрбүттэр аҕай. Хаста да хаацкаа түһэр дии хаацкаа түстүлэригин. Ол быһыгар Дьүрүйээнэ, Саарын, Вова Дорбидонтов манна кэлэми ытык ыалдьыт буола сылдьаллара бэртээхэй. Күрэх ыалдьыттарыгар, спортсменнарыгар, мас тардыһыытын спортсменнарыгар эһиэхэҕэ ситиһиилээх күрэҕи кыайыыны баҕаран тураммын хомуһум тыаһа алгыс эрэ буолан тиийэхтин диэн бэлэх ууннаҕым буолуохтун. Үтүө үмүт күннэн бүгүн Элгээйигэ өрөгөй түгэн, ол курдук өр-өтөр буолбатах улахан күөн күрэс тэриллэн эрэр. Хэп ол курдук Хотой Бииктэр аатынан республикатааҕы мас тардыы күөн күрэһигэр 11 уустан 105 мадьыны кэлэн күөн көрсөр. Онтон урукку кэрэ кэмҥэ оҕото өрөбүл аайы маннык улахан тэрээһиннэр буолар эбит буоллахтарына кэнники өр кэмҥэ тохтоон турбута. Онтон бу ырыыга дьэ Хотой Бииктэрбит өрөгөйдөөх юбилейдээх үтүө тэрээһинэ биһиэхэ Элгээйи тэриллэн эрэртэн биһиги киэн туттабыт, үөрэбит уонна сүргэбит көтөҕүллэр. Элгээйи дьоно бары олох өрө тураннар манна кэлэн көрө истэ сылдьаллар уонна оттон хаама түмүнэ 11 улах ааттаах уоллаах удьуялар кэлэн бу күөн көрсүүнү удьуялыыллар. Ол эмиэ улахан таһымы биэрэр дии саныыбын. Уонна оттон Уус Алдантан, Чурапчыттан, Ленскэйтэн, Ньурбаттан, Мунтаартан уонна оттон өссө ханнык эрэ улуустартан кэлэн бу кыттыыны ыла сылдьаллар. Дьэ бу билигин бастакы күн көрсүү буолан эрэ. Кэннибит. Дьэрэ. Попов Попов, Валерий Валентинович Өлүөхүмэттайдар, Попов турар Доҕор Эксеменович, Аан судьуйа. Дьэрэ мадьынылар түстүлэр. Күөх муннуктан Ханан мадьынта Иванов Иннокентий бастакы маһын туу тардыалла. Дьэрэ кимнэр олороллор? Б группа. Биир хотторулаах олохтар. Аһар үчүгэй эргэхтэрэ буолла, хаһаннаман элгээйэ уонна күрэхтэһии буолбатаҕа. Онон дьэ элгээйэлэр бары өрө көтөн туран, бары үөрэ көтөн кэлэн, элбэх киһи кэлэн олорор. Онон бу Бииктэр, Хотой Бииктэр күрэҕэ бэһис төгүлүн ыытыллар, онон биһиэхэ дьэ аһара бэрт. Гаврил Михайлович мас тардыһытын федерациятын председателэ уонна бэйэтинэн комментатор Уонна эһиги Дьэрэ доҕоттор. Икки помоһунан буола турар. Дьэрэ, Б помоска иккис быһаарылаах киирсии. Ахсаан бииргэ Николай Николаев Бардам ыччата биир маһынан олорор. Күнэ тахсааччыта Дьэрэ, помоска таҕыста! Эпсиэм Антон! Аллаҥа нэһилиэгин Оскуола учуутала биир улус мастардыытын биир эмиэ билиҥҥи күҥҥэ күрэхтэһэ германияны буолар. Элбэх күрэхтэһэ кыайыылааҕа, Манчаары күрэхтэһэ кыттыылааҕа. Бардылар улахтар! Герен көрөсүө таакалыр Юрий Дуга! Юрий Иванов Кыайыы! Тимофей Тимофеевич Большаков буолар. Кини Аллаҥа үлэлии кэлиэҕиттэн Аллаҥа оҕолоро бары мастартан дьарыктаналлар. Мастер чиэн бу мастардыытыгар күрэхтэһиннэрэллэр. Туһатыгар. Бу кэнниттэн бэлэмнэниэхтэрэ Тоҕо киирэлээх Б категория группа директора Петров Алексей Коконов Москвата Дара уолаттар таҕыстыбыт үһүс быһаарылаах Бүлүү захват Кыһылга Николай Николаев Бордоҥдо иһиттэн таһыттан ылар быһааран буолла. Уонна дьэкини тохтооччута күөх мунуктан Юрий Иванов Ньурба. Баарын Николай Николаев Яры күсүө холордулар. Балалардылар, ярылар. Ньурба уолата калыр. Икки уоса күнэдиссэ Антон Евсеев, Аллыга Унтаар. Вера Б. Помоская Икки бир ахсаанна кайны түстэ Сунтаар Бордоҥуттан Николай Николаев. Уонна дьаһал Висева уолбут Юрий Иванов Ньурба. Дьэ, Муската Бүлүү Петров Алексей Кокунов. Спорный, спорный иккен тохтор түстүлэр, улус буолан биллэрилэр. Хай Виктор, хайда күрес буола турар? Аһара үчүгэйдэ. Ди. Элгээ буолбатаҕар аатта ди. Элгээ буолбатаҕар аатта. Буолбатаҕар аһара үчүгэй. Республиканскай масштабта. Батта. Ерак Петров Алексей! Гера! О, Хведисте! Мыската Мыскай! Эргэй уонна үөһүүттэн Егорова. Яна Бабамоска, икки бахаралар исиара, Исиара, Михаил Глотов, Лечкэй, я. О, икки ласан кыйыста, Бүлүү бажыта, Мыска Масая. Бабосын Руланнар, Курсхан Юрба. Глотов Юрба. Ахсар биир болга, Дамир Элдар Ушатов күрехта. Юрба Иванов. Иванов Кулуйхан Юрба. Барын бидикайлахтар. Белемлиняктары Борисов Семен. Горнай. Упрямо. Көрө болуктан Дамир Столяров. Боччата. Көк болуктан Дмитрий Сапонов. Өлөкмө. Нөрби бийге. Бир коттор күндө бу группаға түһэн борон түсере медалин кисер баптана. Коппут халкы да көп көмүс медалин кисерге баптана. Иккен бидикайлахта барыны бастакар дейге. Пока тоқтауа. Дей, киртіле! Дере! Дере, көк жүз Опа, хәрети. Гархан балайны болла. Дей, опа, опа, жана жохмата чатана тақалыр. Оп, жана тани усталар чекмакта, нұрба чатырмакты. Жана тақалыр пока тоқтауа. Жана, стойка дилер, тоқтауа. Жана тартар тартар. Дмитрий топта. Топта да Дмитрий топта. Икки Асаннан көйін хитисте көк матчата Дамир Сталара. Бұны жахалгы. Ба, бастақ ергенге дүйме қақай бұтай оны Кулуйхан Юрба. Белемнен яқтары Борисов Семен Юрба, Куприян Алексей Лехума. Ярылығар, яри сиболла бу. Бүлүү ола берен бағарбат. Я тудуу барда. Шо бирге болла. Я билигин Хереби аны. Көк мұнықтан Элдар Ушатов күресті. Bir birге. Дара Мулата кирал болдулар. Көк мұнықтан Кутана. Pamoslarında hüsmeçkiler amacına Zemetin Mintemir kokunu Vasilyev Boris Bü Kokunu başladı zındarıktı Kayınlaraydı Бабамоска Ахсан bir nolga. Bir hönyen buta Bir nolga bolladı düdüvadılar. Виктор, жабу опсанын элгейге бу маннык күн күрестерили битигер төһө үөрен көтөн турагын, оннотон бу заалы ыйын көрөн баран туох тен ханаа келлиң. Тебозал мин бу эдэр эрдэхпиттэн турар. Ториэтэххэ мен манна эргиэ туту элбэхтик үлэлээбит элбэх нэһилиэктэргэ сылдьаммын дьиэ тутуспутум. Ол курдук ити открытие эппитим курдук оччолорго кэлии нуучча бригада үлэлииллэр этэ. Олору биһиги хах уолаттара үтэйэммит кинилэри түргэнник өссө качестволаахтык үлэлээн конкуренцияны кыайаммыт олохтоох бу олохтоохту бэйэлэрин биһиэхэ дьиэн туттар дэбэрээдииллэр этэ. Онон бу манна үчүгэйдик ди бу хаҥа кэллим диэххэ наадалаах. Ол бу, конечно, мин бу сөбүлүү көрбүтүм диэн эргазаалы үчүгэй баат обшивкалаабыттар, киһи билбэт буолбут, олох хабысаах курдук көстүбүт. Конечно, билиҥҥи оҕолор хаамыыттан оҕону хатаннаҕына, хатанар буоллаҕынан инники өттүн ханаан бу манна таас спецзат тутулларбар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бэлгээйи бэйэтэ традициялаах, элбэх улахан спортсмен тахсыбыт улахан былыргы дэриэбинэ. Эһин аас улуу дьоннор төрөөн үөскээн ааспыт дьонноро улахан спортсменнар даҕаны. Онон дьэ бу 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 Элгээйигэ кииннээн биир чахчы үчүгэй зал таас зал тутуллара буола бэйэм өтө баҕаһынаабын этиэм этэ. Так, уонна дьэ бу ханнык бары спорт спонсордатын уна халаастатын улахан тутулуктаах. Онон бу Хунтаарга особенно бу Анатолий Васильевич баһылыгынан кэлиэҕиттэн Хунтаар спорда күүскэ сайынна диэхпин наадалаах, особенно мастардыһыыта. Кини бэйэтэ бу элбэх улахан түбүктээх үлэтин аахсыбакка туран, хайаан да бу мин турнирбаки мастардыа кэлэн олорон аан өссө онно сыаннай бириистэр туруорар. Онон маннык баһылыктаах буоллахпытына бу Сунтаар спорт эрэллээх лига баар эбит диэхпин баҕарабын. Киниэхэ уонна көмөлөһө сылдьаллар бу Сунтаардааҕы мас федерациятын президенэ Гаврил Михайлович, кини уруккута образование заведующая этэ, билигин бу улууска замглавы по социальным вопросам. Билигин бу данное время бу мин турнирбын бэйэтэ туохтаан диктордан ыыта олорор. Дьэ курдук биһиги тойотторбут баллаанан два в одном диэбэккэ да спортсменнар даҕаны, успуорду да покатаасыйаллар уонна ону көмөлөһөллөр даҕаны уонна бэйэлэр активнайдык бу холобур бу федерация президенэ Гаврил Михайлович бу бэйэтэ диктатура конечно наһаа үчүгэй. Ото бу улуус баалыкпыт балаанан Анатолий Васильевич ханнык да күрэхтии буоллун төһө да ыраах сирэттэн иһин биир хайдах барда диэн маннык ыытыахтааххыт диэн бэйэтэ уох да буолар буоллаҕынан маны бэйэтэ ыйан кэрдэн маннык буолуохтаах диэн сүбэлээн-амалаан барааччы. Онон дьэ бу маннык бу халыйааччылардаахпын киэн туттабын. Онон бу Анатолий Васильевич элбэх бу успуоркар буолбакка тутууну ыытар эбит кэлэн истэхпинэ Сунтаар кырдьаҕас олохтоохтор кытта бииргэ айаннаан кэллим самолетунан. Ону итиэннэ үөртүлэр. Сунтаарга тиийдэххинэ Сунтааргын билиэм суоҕа, элбэх таас дьиэлэр тутуллан тураллар, тутулла да тураллар диэн. Лиссэгэ наһаа үчүгэй эптэ. Мин манна үөрэнэм саҕана арай оҕото иккитээстээх мас средняя оскуола баар этэ кырдьык. Онно оҕотоҕо билин кырдьык бу Сунтаар барахсан кырдьык күүскэ сайдыбыт диэхпин наадалаах. Интервью ыллым Хотой Биктэртэн, онтон билигин Хунтааһыннарыгар эмиэ интервью олорор сөп. Ол курдук оттон бу спортзалы өссө көрдөрөйүп буоллахпына манна оҕолор бөҕө манна түһэ ыталлар эбит, онно эмиэ иккис этээскэ дьон элгээйлэргэ эҕэрдэ ким манна дьарыктаммыт көрбүт истибит. Бу манна эмиэ хаас кэми кэпсээбитим манна хардыылар бэйэбит хоспут этэ да билигин хайаах атын аналлаах хос буолан турар эбит. Онно бу өттүгэр бу оннук Федор Федоров сылдьар быһаараа да. Аха, дьэрэ. Алгыл диэки барыахха. Үтүө күнүн. Аха. Дьэрэ. Тахха. Онно да бу олус үчүгэй спортсменнар ыһырдатар истиэндэлэр оҥоһуллан таххыбыттара бэртээхэй. Э, банна хос көмиэ. Үтүө күнүн уолаттар кыргыттар. Хантаһа дьааты иһиги? Ээ, күндэйиттэн. Манна кэлэн тыытта. Тоҕо кистииги турайгытын. Уонна төһө уопсайынан күрэс буола турар диэн аатыгыт? Аха, чэбэтти, кытааты. Итиһилэри? Аха, дьара халгы бардыбыт. Үтүө күннэн. Бу иккис этээстэн түһэн иһэбит. Спортсменнарбытыгар уруй-айхал. Онтон олус элбэх Ас астааччылар кэлэннэр манна эмиэ ас арааһын атыылыы тураллар. Икки хоһунан диэн курдук. Үтүө күнэ. Ол манна эмиэ. Үтүө күнэ кыргыттар. Бу хаабыстаах кэпсэтэ туралларын көрөҕүт. От төрөмө. Өтөөкүнэн. Дьэ, күрэспит буола турар. Өрө көтөҕүллүөх, өрө көтөҕүллүөх. Оны бу эфир үлэлии турар. Ол эм улаханнык барыта устуотун болу. Үөһэ Бүлүүттэн хас буолан кэллигит уонна оттон хайдах күөн күрэс буола турарый уонна күүстээх мадьыты диэн билигин кими көрө сылдьаҕытый? Оттон билигин Үөһэ Бүлүүттэн биһи булана 15 мадьыны кэллэ. Онно биир хоҕотох тренер. Оттон бүгүн булана бу Хотой Бииктэри бириигэр Эргээйигэ кэлэммит күрэхтэһэ дьабыт, күрэхтэһии үчүгэй баайдык аҕаланна. Этэҥҥэ бары киирсэ дьабыт. Пока оттон үһүс круг буола турар. Күрэхтэһии үчүгэй дик ааһа турар. Баран иһэр. Билиҥҥи туругунан онтон кыайан иһэбит. Пока. Иннинэн биһиэхэ улаана алта кыыс кэбитэ, икки бэтэрээн, уонна үс эр киһи, уонна түөрт уол, эдэр уолаттар, оскуола оҕолоро кэбит. Ортомтон хас буолан кэллигити уонна бу мастарды күөн күрэһэргэ бу турукка Бурдонтон түөп буолан кэллибит. Онна туох диэххэ өссө. Ата бары Б группа түстүбүт. Онна үһүс место быдьайдабыт. А? Ата шөй бу. Чугас, чугас сиргэ. Мастакыттан хаһан дьарыктанааны? Бэһис класспыттан 2019 сыллаахтан. Максим, хас буолан кэллигит уонна хас үйэҕэ киирсэллэрин уонна маннык мастакыты прям оторто үчүгэй. Хастаахтан кэлбиппит бес буолан мен бэйэм хэттоҥҥа киирсэбин мастардыһытын хүлүүн икки круг аастым этэҥҥэ кыайдым бастыҥ эһэрдэ Дьэрэ доҕоттор, күрэс үрдүгэр күрэс, ол курдук бу Лева Дальний Востокка киирсээри сылдьар, ол курдук Анатолий Васильевич ону көрө олоробут да. Павеллыын, дьэ хайдаҕый туой, Икки өттүгэр күүс кэлиэн. Антон Третьяков Кутана. Үтүө күннэн бу Үрбүбэһэстэ күнүн хоту Виктор аатынан күрэхтэһии буола турар. Элгээйи нэһилиэгиттэн 5 кыттааччы бар. Ол сай 100 тахса кыттааччылар бааллар. Ол түгүнү манна Хүрбэһэттэ ыйааһынан киирсии буола турар. Эр дьоннор, бэтэрээннэр, оскуола оҕолоро чүөчэлэр диэҥҥэ. Бу манна хүрдээх интэриэһинэй, хүрдээх чаҕылхай киирсиилэр буола тураллар. Маастардар бааллар. Аҥардас Федор Федоров кэлэн күрэхтэһиини киэргэтэ сылдьар. Онно бу маннык күрэхтэһии биһиэхэ буолар үрдээх улахан чиэс. Маннык Виктор Макарович бэйэтэ эппитэ, Элгээйи куустатыгар күрэхтэһии буолуохтаах диэбитигэр биһиги сөбүлэһэммит, уонна Элгээйигэ ыытыахха диэмин бэйэм киллэрбитим. Бу маннык буолара үрдээх интэриэһинэй. Уонна биһиэхэ Элгээйигэ өссө да күүстээх мадьынылар баар буолуохтара диэн эрэллээхпин. Онно бүгүн тиийэтин аастын, травмата суох, күүстээх бэлэмнээх кыайдын. Тыытын күүстээх мадьынылар олороллор. Наталья Кузнецова олорор. Уонна дьүбэ. Астын олороҕун. Ынырык ностальжи. Дьон бөҕө көссөн, үөрэн-көтөн, иһитин эмиэ көссөн. Урукку киисиппин ханыыбын. Уонна эдэр бай оҕолорго оҕолору көрөр наһаа үчүгэй. Жахан быһыылаах киирсэҕини уонна хаһан да дьарыктанаҕыный уонна мастардыһыы сайдыытыгар тугу көрөҕүнүй дьэ? Өттөҥҥө кииристим бүгүн. Так, үчүгэй күрэхтэһии. Мастардыһыы айдан иһэр. Элбэх улуус кэлбит. Уонта улуус кэлбит. 100 участник. Үчүгэй, үчүгэй күрэхтэһии буола турар. Хайаан эрэҕиний? Ну, хоттордум. Өттөҥҥө. Хата дьарыктаммытым хаҥар дьаһалат. Тохтоон баран хаҥар дьаһалат. Петрова Саина. Ньурбаттан Кочинова Валерия икки сүүмэ хабардылар. Аян же төһүчүй күрес боло турар уонна ким болан келен көрө сылдьаҕыный? Ийэбини кытары кэлээдьэн, ийэбин кытары игэрэ маалара Аяна музыкальная концерт оттон киэһэлик булана оһуор культура киинигэр кулукка концерт. Отой аара ыалдьааччылар олороллор, э? Ханна кэллиҥ? Аби, е, такала Кими ыалдьа олороҕун? Aa барылар. Төһө үчүгэй тэрээһин буола турар? Ама кый бики я. Төһө үчүгэй тэрээһин буола турар? Е. Э, хиттен анаа минэн да? Оны күрес туһунан туга диэххин сөбүй? Уйаллар ин кимере жара. Э, манна олохурун олорор дьайбы. Фанат эбит. Олох хүрдээх тэтэрэттээх эбит жара. Оннотон кимиэгэ дьолорон хайда бар. Нараава. Үчүгэй күрэхтэһии буола турар. Ыраахтан иһиттэн кэлип, күйэн кэлимиттээр. Хойутаан кэлиэ туммалан хомойбоппут. Хасын баар киибитэ билэстэ кэлиэхпит уоттауа. Оны мин Федор Федор кыадьабын, абсолютно буолла диэн. Оны өлүөхөмө хаамай күүстээх мандита бар. Онтон куттанан олоробун. Эккиллилээх буоллаҕына тибиита киибит. Хаасыбатаны. Оҕонньору кэтиккиэстээтилэр, эргээйилэр оло. Аара үчүгэй. Үчүгэй күрэхти. Умар заабыт тымныыбыт. Кыайын оттубаттар эбит оҕо. Инньэ диэн да таам. Үчүгэй баҕалым бартыгар. Физкультура тиришига туйгуна болар, учуталлар учуталлар ағарыгар, уонна аға хенин үтүөлээх учутала болар. Бу чатырбиохан Семен Петров. Кулуппаха, икки уласан кыайны тиссен өкмөттан Анастасия Преснякова. Алтон бескине. Гера! Ким Да, де бу Лёха командатыттан 11 кene агалан көктәлер хаҗабын. Бир тренер, оны бир судья. Табу Хотой Виктор күрәктәһе бихе постоянно кыттабыт, документтан каламет. Манны күрәктәһе бары бия хамай хамай күрәктәһе токпут. Обутулары вот бу эдер оғлар агалан күрәктәһе. Оғлар һәм кытта жаллар. Кыгыттарга жакталарга инер кыга агалан күтүнөр жал жарык курдук. Пока һәм кеди кытта жал. Дәрі доттор. Билин болланы таана минен били тустуктар жарыктанар хиттеригер иккис мен деменге тахсан эребит. Болламан натон кикбоксла жарыктана хичутум. Он таккан болбон арыстяшка өтүнеген жарыктана этибит. Манна болла билигин эме белемнен хичолор эбит. Оны үһеттен кайда көстүтүн көрөк бит. Үтө күннер. Үтө күн. Хайда көстөрү? Э, манна бөлән кәһәре бит ятта. Э, кас болан күрәктә кәллигит. Үстөт болан күрәктә. Әне меде? Каса яны? 95. Э, 95. Чакыта тедилери. Оттар оролор мунда манна. Чөкө белемнен хичалдар бит. Ол кимате башыр. Манна бай балы көрдү. Жеде курдук. Манта көстүбөт эбет. Мантан өңөн турааччыбыт биги урукку кемге. Элгейге өрөтөр болбатах мастардыгы улахан түһүлгете төрүттенне. Аттаах кейбит Хотой Биктер сүүс биохан мажыны түмө тартта. Göre masternenne. Parlak içi. Okka. İki bir aksandan kıyın. Elgayı, Ramazan Matayay, Elyohama, Elgayı молодецтар, бугайдулар, масарларда боларын уяннар. Күрәк Боковой судья. Мактататтыр масарларда. Дьерлоҕо бэлгэлэр маастардыытын бэйэлэрин иһиттэрэ буоларынан дьэ биэс киһи киирсэ күрэхтэһэллэр. Дьон эргэйлэр аҕыйах санната буоллар дьэ бэйэҕит уолгутугар Дьоннун Үгүлээн хаһыта. БПМОСК алтон килоҕалыйааннаахтарга уолаттар киирэллэр. Иккис эргиир үһүс турукка Эрхат Тимофеев Атана Кыһыл Муннук, Руслан Николаев Тойбохой Күөх Муннук. Карагандар бэлэх ыдыр. Чөсөлө бэлэх ыдыр. Айсен Олухов, Чурапчы! Ыччаттар келлердер, бес ыччаттар бэлэх ыдыр. Бес келелер ыччаттар БПМОСка киисерге бэлэх ыдыр. Үс бес келелер уолаттар. Кыайнетисте Көңүл муннуктан Борис Васильев Бүлүү. Ону Владимир Чурапчыттан Ноев Александр. Дьэрэ, бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ биэс килэҕэллэ яһаннаах кыргыттарга үһүс курук. Ол курдук Туяра Шапошкина, Люба Алена Федорова. Үлэлэр дэнэтэллэр. Аллаһы кырык Калерия Ксенофонтова. Иккис ок паранныгындаттара Алёха Кыргыттар Туох бииргэ Жеребьевка быһытынан бахалаат кыһыл отталар. Вера Крестах кэрэнээр бастаман туурутан кылбыта Бүлүүттүс түһүмэх Вера Ульяна Этап Уһун дааралаах киирсии. Күрэспит бастакы күнэ түмүктэннэ. Хассын финал буолар. Онотон финалга хомойуоһун кэлбэппин. Ол гынан баран төһөтүн да иһин тэрээһин туһунан уопсай тутулун биллэххит дии. Онотон кыайыылааҕа эмиэ биллиэҕэ. Ким хайда буолбута муҥутуур кыайыылаах 100 000 холкуой ылыахтаах. Дьэ ити курдук элгээйилэргэ өрө көтөҕүллүүлээх өр өтөр хүрбэччэ сыл буолан баран бу маннык улахан тэрээһин буолла диэн этинэллэр. Аһаа. Э, онон билигин оттон балаҕаҥҥа бардыбыт. Оннук буолла. Бу Хотой Бииктэр Уһун Күөлтэн төрүттээх, онтон Уйбаан кэлэ сылдьар уонна Үөдэр Сунтаар нэһилиэгиттэн. Хотой Бииктэр оттон нэһилиэк, кинилэр нэһилиэктэр мочуоттаах олохтоох уонна убайдары үһү, батта. Убайбыт олох. Хайдаҕа ааһан иһэр быһыылаах? Аһары үчүгэй да ааһан иһэр, тэрээһин олох үчүгэй. Батта. На высшем уровне гээдэрбэккэ кыһаллыбыттарын тэрийэн сылдьаллар. Аха, дьэбэт эбит. Аха. Онно туохонуннаатыгыт? Оттон үөрдэр диэн бу араас оройуонтан кэлбиттэрэ. Туох үөрдэр? Курдук ыраах Уус Алдантан кэлбиттэр, Лүхмэттэн кэлбиттэр, араас оройуонтан ыраах олорор оройуонтан кэлэннэр бу бүгүҥҥү күрэхтэһиинэн үөрдэ киэргэтэ сылдьаллар. Оннукка. Уонна иккиэн убаһа биэрдигитчэ. Иккиэн убаһа биэрдигит. Убайбыт убаһалаах барда. Уонна туох диэтиҥ? Хотой этинэн аһыахтаах. Дьэ ити баар дии. Хотой этинэн аһыахтаах диэн этэн тураммыт дьэ. Виктор Бесоту үөрдэ көтүтэ турдун. Бу өттө барабын хиддээччибит даҕаны хүтэ алаар гынным да. Билигин хаҥас өттүө барабыт. Аха, балаҕаҥҥа чэйдии баран эрэбит сэ. Дьэ ити курдук оттон олох умнуллубат үтүө түгэн Элгээйи түстэнэн Элгээйи битта эргэхсийдэ була. Хейттен бары кэлбиттэр диэгэ дьэ. Тэҥкэттэн кэлбит Игорь. Ээ, ити баар диэн. Булгуччу ба. Оннук ба. Били уҥ өттүө бара. Элгээйим сааһа. Эчи үчүгэйи. Хата уһулан хаалыахха. Олуһуйааммыт турар. Татыйына кэлиэхпит. Онтон билин кэлэ хога хаҥас тутатна. Татыйнабыт турар. Хаҥас бараҕын. Хэтте чаастан Дьүрүйээнэ, Саарын, Вова Дорвидонтов кэнсиэттэрэ буолар эбит. Ол быһыгар батта онно эмиэ кэлиэхтэрэ бу. Хэп ол кэнтэн ити бу оскуола кэнтэн эмиэ уҥ өттүгэр киирэ кулуупка. Ол онно аха. Бу музыкальная оскуола, искусство оскуолата. Аха, аха. Ох, ити итинэн киирээр. Күрэхпит турар, бу биһи класс оҥорбут. Дойдубутугар тапталбытын билиммит, өйдөбүнньүкпүт. Балаҕан оол турар, көрдүгүт? Оолу, аха, манан эргийэн баран ол диэки тохтуурум буолуо. Бу манна култуура киинин курдук. Кулууп, Хибиэрэп түмэлэ, искусство оскуолата, библиотека уонна балаҕан. Аха, комплекс курдук аха. Мана эргиэнин нэһииллэр да, тиирлэр былаатыот да. Той даҕалаас оонно алын сүөх оскуола. Бу библиотека. Ойоҕоттон көрдөххө кинигэ. Бу маннык. Бу кинигэ арыллан турар. Дьэ, балаҕаҥҥа тиийэн кэллибит. Ээ, ол үчүгэйдик астарбыттар эбит. Библиотека бааппат. Оннук. Дьэ, кэллибит. Ыраахтан кэлбит команда салайааччыларыгар, командаларга, буковаларыгар махтанабыт. Чахчы бачча тымныы иһиргэ, бачча ыраах сиргэ ону ол диэбэккэлэр кэлэн биһиги сылдьаргытыгар чахчы даҕаныттан бу мас тардыһыытын спордун фанаттара буоланнар маннык ыраах сиргэ кэлэллэр буолла. Мээнэ киһи бу бачча ыраах сиргэ километрдээх сиргэ кэлбэт. Онон дьэ махталбытын тиэрдэбит, уонна дьэ Уус Алдан курдук, Чурапчы курдук ыраах сиртэн кэлэннэр дьэ биһиэхэ бэйэлэрин 16-14 ыллахабат Саха волейболу бүтэһиктээн буолбут ол кэнтэн буола илик оччо буол ныраатты Юрий төһө үөрэ оннураҕын дьэ Күрэх уонна күрэс диэни. Күрэс тему, күрэс тему. Бу эргээлэртэн элбэх туохта маастардардааны хойус чөмпүйүннэрэ тахпыттара. Уонна республика хаамайдар хабыта диэн туох өбүгэлэр оонньууллар билээбэт да иһин. Билэ. Атын Бу курдук Өрөгөй түмүктэрэ үктэлэ диэн бэртээхэй кинигэни бэлэх ууналлар эбит. Хас да юбилейнай сыллара саастын Виктор Макарович олохонту кытаанах доруобуйаны хотой аата хотой хотой сүүстэн тахха ылалар онон Ээ бэйэбит кисиэхпит онно онтон тэллэр токуйдууллар онтон дьэ эйигин эрэ гынабыт онно кимиэхэ да дьээххин ньурбалар кэлэбит онно кэлэн күрэхтээн барабыт онтон кэлэммит хайдан бастаан таах кыйаллар буолла подароктарбыт Онтон кэнники 2-3 сыл буолан бараммыт тииспитин көрдөрөн киирэн бардыбыт. Улахан уолаттар еттахха киирэн бардылар. Улатлаан онно Андрей Дьулустаан кэлбиттэрэ. Олор кэлэннэр бөдөҥ уолаттар буолла. Абсолютнары кайтылаан, хайаан онно кэлэрдэр хаахтары мөттөөн киирэн бар. Нэһилиэ буллаана бу Хотой Виктор Кураев кэлэһдьибытым. Онно кэлэһэдэммин алдьархай санаан барбытым. Бу бу диэн эттэхпинэ мин Сунтаара буоллаҕына иккис дойдум курдук аахабын. Бэйэм Өлүөхүмэҕэ тараабытым. Тобоҕойго үөрэммитим. Оҕо дьиэтигэр. Онно үөрэнэ сылдьан бу Элгээйигэ кэлэммин эмиэ үөрэнэн турардаахпын икки сыл. Спортшколаҕа Вара Валерий Фомич Ионов Петр Павлович тренердэр бааллар этэ. Уонна ити Николаев халлаан диэбиттии хосааттаан ол киниэхэ эмиэ үөрэнэ сылдьыбыттаахпын. Элгээйилэри билэбин ол одноклассник параллельнолар ол Харитонов Василий. Билбэтим ата дьоннор эппиттэрэ биллим. Бараммын тапталбын булбутум. Бэйэм бөһүөлэгим кыргыта көлгөлө миигин чугаһаппаттар этэ, олох мөлтөх этэ, мунна даҕаны эбэт дииллэр. Онтон куоракка тиийбитим пока улахан буолум олох да муода эбит эптэ. Олох нарыскалаах буолар эптэ. Дебий көлгөлө кыргыттар пуй олох аннати олох успех бөҕөтө буолла эптэ. Онон муннубун иҥэн маннык көннөрөөтү уһуох бахан айылҕа оҥоһута хатта көнүөс. Антах тиби муода буолан үөттэ дьэ. Куоракка тиийбит. Дьонон хитери Араславыс буолатаарыйа бу пока биир дырыалламмата. Хэмэйдэрэ бэттүк биэти ырыһат киирди бэспэтэ дуган мулахан төһөттө бары ырыһат буолаллар. Бу быраатым хаан быраатым иитиллибит Дабаажы быраат диэн ааттаахчыбын. Уонна Анатолий Васильев ата бу аҕам ийэтэ уол биирдэр, Бүлүүчээктэр, Бүлүүчээктэр аҥаардарын аймахтарым, Оны этэр этаҕам. Киһи буолла бүлүүчээтэ ойох ылаайаҕын диэтэ. Онон бу Гаврил Михайлович аҕата улахан тойуксут туох киһи, олоҥхоһут да тойуксут да киһи. Ону дьүөрдээн ылла да туойат да бүтэптэ. Все-таки бэриллэр. Олоҥхолуур онно. Онно. Дьонон уоттаах түүҥҥэ Дьокуускай диэни тардах эбит. Таптарбын булбут уонна Дьокуускайга той бу 60 сыл курдук олоро сыстым быһыылаах эбитэ. Тыһыынчаннан от лампалар тыырыннаһа умайаллар, Аспат иэннээх уулуссалар аралыйа сырдатынар. Тула сүрдүр сүрэх ыллыр, тугун бэрдэй үчүгэйэй, уоттаах түһүҥҥү Дьокуускай. Харахтарын уоттарынан хараҥаны Минниктэнэн халтарыһан сырылаһан массыыналар элэрэллэр. Тула сүрдүн сүрэх ыллыр тугун бэрэдэй үчүгэй уоттаах түҥҥү Дьокуускай. Уруй! Болусака салгын устун намылыйар, Маяк буолан хоту сиргэ мааны куорат сандарыйар. Тула сирдир сирылыр, тугун бэрдэй үчүгэйэй, Уоттаах түҥҥү Дьокуускай! Мас тардыытын аҥаарааччылар, мас тардыытын өйөөччүлэр, бу улахан Хотой Бииктэр убайбыт күрэҕэр кэлбиккитигэр улахан махтал. Бу 80 сылларга мас тардыһыытын бастаан аҕаларбыт Афанасий ким баарый уонна манна би Хабырыл Михайлович игин би бу Һунтаар улууһугар аҕалааппыт олаҕына аан дойдуга таккара дуу диэн ыраҥалаан эрэ көрөр. Онтон быйыл Хэнтээбыйга баран икки оҕобут аан дойду чемпиона буолан кэллилэр. Ааспыт күһүн баран хаас апрельга этэ да апрель март бүтүүтэ этэ дуу Россия бараммыт ити оҕолорбут бардылар даҕаны бастаан кэлэллэр бу аҕыйах хонуктаах эмэ Сунтаар улууһуттан хас оҕо барда этэй түөрт да А? Түөрт. О, Россияҕа түөрт оҕо баран эмиэ бастаан кэлбитэ. Онногына бу Һунтаар улууһа республикаҕа лидер Москва оҕолорго. От ити көрбүккүт курдук ити мас тардыыта оҕолорбут эмиэ үчүгдүк кыттан эрэллэр. Март ыйга Кириэстээххэ үс Россия Геройа диэн турниры таарыйдым. Стенка на стенку. Үс ыйааһын. Э, сэттэ ыйааһын. Аха. Оҕолорго Бионтан аҕалаан барар. Уонна призовое бастакы миэстэни ылбыт команда 100 000. Призовой иниин барыта быһаарыллан турар ити просто-напросто күнэ-дьыла тохтоото. Тоҕо диэтэххинэ, билигин Маайга Европа чемпионата буолар буолан, оҕолор киэннэрэ күһүҥҥэ күһүн буолуохтаах первенствобут хаас буолар буолан хаалла инньэ гынан биллибэт. Аһаа инньэ гынан барыта били туох курдук буолан Дети Азии отбора март ый бүтүүтэ буолуохтаата. Март ый хаҥата буолар буолан хаалла. Инньэ гынан биһи күрэхтэһиибит били чыыһылата көһөн биэрдэ. Онон бу чугас улуустар аһаа бэйэҕит командаҕытынан любой эбэһээт улуустан буолбатах оскуолаттан да киириэххитин сөп Март алтатыгар Горнайга аһаа диэки аа диэки алтыска буолар. Аһаа алтыска буолар. Бэтиэхтээххэ Европа буолар. Дьэ, тэрээһиммит түмүктэннэ. Бастакы күнэ, иккис күнэ таһасым хаамай тыҥааһыннаах түһүлгэ буолар. Бу билигин Оһуор култуура киинигэр Дьүрүйээн кэнсиэртэриттэн хомустуу истэҕит. Хотой Бииктэр сэһэнин кэпсээнин киһи истэ олоруох курдук, ол курдук оттон аны икки сылынан аҕыон сааһыгар республика таһымнааҕы куоракка ыытыахха баар этэ диэн санааларын этиннилэр. Өссө туох диэн бүтүн норуоттар иккардыларынааҕыны тэрийиэххэ баар этэ диэн эмиэ этиннилэр. Онтон кини икки сылынан аҕыон сааһын бэлиэтиһэр. Ону хобуллаҕына олус үчүгэйдик Бүлүү эмиэ мадьынта туох диэн этэр хотойдор үстэрэ дии олороллор диэн онон үс сааскар тиийэр диэтэ оттон өлүөхмэттэн кэлбит ыалдьыппыт үс сүүс сааскар диэри олороор диэн эппитигэр дьэ үөрүүктэллээх дьэ онно тиийэ сатыыр эппин диэн бэйэтин үтүө тылынан аата онон туох баар нэһилиэктэри кэрийэ дьон хотой бииктэр бу күөн күрэһин тэрийэрэ эппин диэн үөрүүтүн үлэһиннэ. Онтон мин эмиэ тус бэйэм Хотой Бииктэргэ уопсайынан бу мас тардыһыытын сайдыытыгар, кэскил кэнчээри ыччаттарын аан дойду таһымыгар таһаарыытыгар, бу спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылааккар улаханнык махтанабын. Уонна оттон бар дьонуҥ, улууһуҥ дьонун, төрөөбүт дойдуҥ эйигинэн киэн туттабыт, кытаатан онтон бу маннык чөл-чэбдик һырыт, этэҥҥэ буол уонна бу маннык эн күрэстэриҥ аар-саарга аатыра тас дойдуларга тахса турдуннар диэн бастыҥ баҕанаабын тиэрдэбин. Чэ, эфиргэ бииргэ буолбут күндү көмүс урутааччылар барҕа махтал. Эргээбит буоллахытына тарҕатыҥ, уонна оттон хайаан даҕаны олус үчүгэйдик сөмүйэҕитин көрдөрөн иннэ баттаан үөрдүөххүтүн сөп уонна оттон биллэн турарын курдук оттон эпиирдэрбин көтүппэккэ көрө-күтүө ыҥырабын. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри. Биһи айан тутан эрэбит, ол быыһыгар оттон хото бииктэрдии эргэстэһэ олороммун кэпсэтиһэ олоробун. Уонна ханна эрэ омугу олох кыайа хото тутан хотойдуу. Грузин бухатыры. А, грузин бухатыры, оны кэпсээрэ. Да, ага. Ону хайдах? Оны Чурапчыда хүрбэччи болан хириилэн кыйбатахтар ол иннинээҕи үөххэ. Ага. Онно буолан ити Григорий Барашков Чурапчы оччоҕо хаҥатаххына дьэ үрүҥ уолан буолан кэлэһэйдэр. Ону оптограф впервые первый последний оптограф биэрбэкиэмите. Ону туран миигин балыйтахтара ди. Били басатыахтан наада эрдэ хатаһа дьылы нөрүҥкүри грузин этэ. Ону баллаанан дьэ токкуйда эмиэ биллэр фабрик балан чай кэтэ чемпионы ол иннигэр. Ону баллаанан дьэ туохтааннар бириметтен куоттан таарлар. Мен билелән балламын. Кырыяһанна Кини биир сөптөнөр маннык эппитэ. Иннигэнэн бириэмэттэн кыдьык кыайдаҕа диэн эппитэ. Иннигэнэн кыайыыны бириэмэтин киниэхэ биэрэллэр. Оны айтаан бөҕөтө буолла публика. Онтон башка күйүсэ туран мииттэн туох ылар. Аптогра он мететме коттобикиттен тоҕо лаган ити грузин баста киниттен ыл диэтэ. Бу дина чемпион эм эм баргын диэтэ. Онон мин эттим пророческий. Тойым дьэ туох төлөппүт оҥон курдук хаастаах, ону тойым диир буоллаам. Ону дьэ дьиҥнээх туох эбиккин, массыына ырытар билэр эбиккин. Быйыл эн маастар буолуон диэтим. Оруолу маастар буолбут этэ. Ай оннук. Мин айаҕым ырылаах саҥаҕым сыалаах хатта. Дьара да бар бөмө ааттаах уолла уолтар бу дьэбэбэнэн кытта утарытыбыт суоллар. Биир өттөн киилэ чөмпүйөнэ, биир өттөн бес килэ чөмпүйөнэ бололлар. Кыһылга бастакы эрэтэй. Иккитэ һэрдил киһи күрэхтэһиттэн хотторор. Үс тыһыынчаны улуус аамаһыттан тутар буолла. Дьэ, Мадьыналар иккиэннэрин помостан ырабыт. Федя! Кыта, кыта, Федя! Федя! Давай, давай, давай! Федя! Попов Георгий Олехова! Элгээйигэ өр-өтөр буолбатах мас тардыһыы улахан түһүлгэтэ төрүттэннэ. Ааттаах киһибит Хотой Бииктэр 105 мадьыны түмэ тарта. Элгээйи спорт саала бу өрөбүллэргэ өрө көтөҕүллэн турда. Күрэскэ Чурапчыттан Уус Алдантан тиийэ уопсайа 11 улуустан күүстээх мадьынылар кэлбиттэр. Хүрбэт ыйааһынан киирсии буола турар. Эр дьоннор, бэтэрээннэр, оскуола оҕолоро чүөчэлэр диэҥҥэ. Бу манна үрдээх интэриэһинэй, үрдээх чаҕылхай киирсиилэр буола тураллар, маастардар бааллар. Сүүстэн тахса мадьыны икки түһүлгэни арахсан икки күн устата күүстээҕи быһаардылар. Хотой Виктор күрэхтэһиитэ биһиги постоянно кыттабыт, документан кэлэммит. Маннык күрэхтэһии баара биһиэхэ хаамай туох Биһиэхэ улаана алта кыс кэбитэ, икки бэтэрээн, уонна үс эр киһи, уонна түөрт уол. Оҕо уонна улахан дьон тыҥааһыннаах киирсиилэрин уон дойду биир бүтүн норуоттар кыалларынааҕы судьуйалар быһаардылар. Бу спорт көрүҥэр ыччат дьон элбэҕи үөрдэр. Бары Б группа түстүбүт. Онно үһүс место быдьайдабыт. Мен бэйэм хэттоҥҥа киирсэбин, мастардыһыытын сөбүлүүбүн. Икки круг аастым. Хэттоҥҥа кииристим бүгүн. Улуус дьаһалтатын федерация 104 тыһыынча солкуобай бириистэрин 75 килэҕэ диэри Аллыҥаттан Тимофей Большаков, 75-тэриттэн үөһэ Өлүөхүмэттэн Евгений Попов ыллылар. Элгээйилэр маннык күрэс буолбата олус ырааппытын, өрө көтөҕүллүүлээҕин үөрэ көтө үллэстэллэр. Аһар үчүгэй эргэхтэрэ буолла, хаһаннаман элгээйи маннык күрэхтэһии буолбатаҕа. Урукку киисиппин ханыыбын. Уонна эдэр бай оҕолорго оҕолору көрөр наһаа үчүгэй. Ийэбини кытары кэлээдьэн ийэбин кытары айаанан. Кими ыһыт Мадьынылар түһүлгэлэрин төрүттээччи олус астыммытын уонна Элгээйигэ саҥа спорт саала тутуллара буоллар диэн ыралаата. Эһин аас улуу дьоннор төрөөн үөскээн ааспыт дьонноро улахан спортсменнар даҕаны. Онон дьэ бу бу Элгээйигэ кииннээн биир чахчы үчүгэй зал таас да тутуллара буола бэйэм өтө баҕаһынаабын этиэм этэ. Мадьынылар баҕалара бу түһүлгэ Дьокуускайга бүтүн норуоттар ыккаларыгар тэриллэрэ буоллар уонна мас тардыһыы спорт көрүҥэ Олимпиада чыпчаалыгар тиийэрин ситиһии. Тускулана Горохова, Кабельян Дамир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.